Norong ti prama rok haike jeng sipak phalnai jaring ya lui phalnai jaring ya norong ti prama roke sipak phalnai lui phalnai jat tomung sitra tongna ke ti prama thangdi produt bai tongdi ti prama thangnai rongke produt bai tongdi produt ni lui cha de bri roke sikeda এই sipak phalnai jat Agartala sipak phalnai jat osa sokai tongkha osa Agartala tabo agulibo musuk bazar haike bokjak tongmaibo busikhe de sipak phalnai jat Wanjoibo khoikha biharibo khoikha battai tangnaibo khoikha sipak phalnaini sara tei jono danda kwrui de sipak phalnaini sara tei jono danda kwrui de tang kasukdiko musuk bwchwlui swinal bwsa bikra bwsa jebo sipak de phalma chanai 16 বছর 17 বছর 18 বছর sipak phalnai bangmani ba জাত হ্যাঁ জাত